choyamba na imitu yake. Amalawi oposa 2000 afika mdziko muno kuchokera ku South Africa masiku 17 apitawa. Akatswiri pa nkhani za ndale ati zimene wachita wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Jenansa poyankhulapo pa mphekesera zakuti akufuna kuyambitsa chipani cha ndale mzofunika. Ndipo boma silinapereke ndalama zothandizira pa ntchito yokonza msewu ochokako pa Crossroads kulowa mu msewu wa Male mu mzinda wa Lilongwe. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, Amalawi ochuluka kupitirira kufika mdziko muno kuchokera ku South Africa, zomwe zikukhulupirika kuti zikuchitika chifukwa cha nkhanza zomwe zikuchitika mdzikolo motsutsana ndi alendo. Pofika pano, malinga ndi oyankhulira zipata za Mwanza ndi Dedza, Amalawi okwana 2449 afika mdziko muno kuchokera ku South Africa masiku 17 apitawa. Iwo ati chiwerengerochi ndi chochuluka kuyerekeza ndi momwe zimakhalira nthawi zambiri. Izi zikuchitika pamene nzika za dziko lino komanso za mayiko ena zomwe zimakhala ku South Africa zikupitirira kukumana ndi nkhanza. Pakadali pano, katswiri pa nkhani zachuma a Happy Chirwa ati dziko lino lingachepetse chiwerengero cha anthu amene amapita mu mayiko ena kukasaka ntchito ngati litapangitsa moyo wa anthu kukhala wabwino mdziko muno. Iwo akuyankhula ndi Isaac Salima. Ndi vuto lalikulu kwambiri koma ndizotheka. Ndikukumbukira kuti zaka zingapo kumbuyoko boma linazabwera ndi agenda kapena njira imodzi yoti angathese bwanji mchitidwe woti anthu azichoka m'mamizi kumapita mtawuni. Ndi anthu anapezeka kumazazana kwambiri mtawuni andi makhala congestion. Pa nthawi imeneyo tinazaperekapo contribution andi boma linazatenga njira imeneyo kuyigwiritsa ntchito kuti tingathane bwanji ni muchingereza amati urbanization. Ndi panali njira yopanga kukulisa misika ya m'mamizi, kumapanga matawuni ang'ono m'mamizi. Ndi paja munazaona kuti kukulisa ngati pa agenda paja tinazaona kuti kubalaka kumapanga kumakulisa kusalima ndi zina zotere nkhotakota mmene mutayika nimoni misika imene timati ma market, misika ijama kwa market komanso ma stadium ndi zitukuko zina komanso mukhale magesi ndi zina zotere. Zimenezi zinapangisa anthu ena kuti akhale azipanga zinthu zawo mmene mucha. Ndiye chimozimozi kwa lero anthu akumapita ku ziko la ku South Africa kapena mayiko ena ndicho linga choti akapeze ndalama, sikuti akungopita kungoyenda, akupita umeneko kuti akapeze ndalama. Ndiye kulibe ziko limene linapangapo kuti anthu asatuluke mziko mwawo, palibe economy imene imapanga zimenezo. Komano mumayesa kufikira pa mulingo wina. Ndiye pofunikira kwambiri choyamba ndikupereka zintchito, pakhale njira yoti kukhale ntchito zambiri ku Malawi kuno. Akatswiri pa nkhani za ndale ayamikira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Jenansa chifukwa chobwera poyera potsutsa mphekesera zomwe zikuti akufuna kuyambitsa chipani cha ndale. Ansa ananena izi loweruka kudera la mfumu yayikulu kwa mboma la Kasungu, pomwe bungwe la Dr. Jenansa Foundation limapereka katundu osiyanasiyana kwa anthu osowa komanso okalamba. Pothirirapo ndemanga pa nkhaniyi, mmodzi mwa akatswiriwa a George Chaima ati Ansa akugwira ntchito pa nthawi yovuta chifukwa mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika ali pa nthawi yomaliza ya utsogoleri wawo omwe zitha kuchititsa anthu ena kufuna kuwayipitsira mbiri. Iwo akuyankhula ndi Nelson Gonjani. Vice President athu Mai General atenga udindo nthawi yovuta chifukwa chakuti ndi nthawi so imene president athu PM akupita kokapuma akamaliza term imene. Ndiye kuti ngakhale mchipani kumene cha DPP komanso mboma mukwena kukhala ndithu anthu ena amene ati akaona mayansa osakondwera nawo chifukwa akufuna mpando wawo uja utakhala kwa iwowo. Ndiye anthu amtundu umenewu atha kupanga njira ina iliyonse kufuna kuonetsetsa kuti pali udani pakati pa vice president komanso nda president, komanso akhoza kuonetsetsa kuti mpando wa vice president iwo
adzautenge ndiwo ncholinga chonena kuti mwina kutsogolo ndi ameneyo adzakhale patsogolo ngati president wa dziko. Ndipo m'mawu ake katswiri wina pa ndale a Chimwemwe Tsitsi ati izi zithandiza kusintha maganizo anthu pa mbiri yakuti atsogoleri a dziko lino ndi achiwiri awo sangagwire ntchito limodzi. Ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wachita bwino kutsutsa maripoti ngati amene chifukwa nthawi zina kuti pazimveka mphekesera zonena kuti wachiwiri kwa mtsogoleri sakukhalirana bwino ndi mtsogoleri ndipo mwina ali ndi malingaliro oyambitsa chifani chake pakakhala kuti pangokhala zipo panda iyeyo kulankhulapo zimakhala zikubweretsa chikayiko komanso mpungwepungwe pakati pa anthu otsatira chipani cholamula komanso Malawi wonse. Ndiye kutsutsako wachita bwino ndi cholinga chakuti atsimikizira Malawi komanso anthu otsatira chipani cha DPP kuti iyeyo ali pambuyo pa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kugwira ntchito limodzi yofuna kupititsa dziko patsogolo kotero kuti alibe malingaliro oti angatuluke chipani cha DPP kuyambitsa chipani chake kapena mwina kunyoza mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika monga mmene mphekeserazo zikunenera. Mu nkhani zina boma silinaperekebe ndalama zothandizira pa ntchito yokonza msewu wochoka pa Crossroads kulowa mu msewu wa Male mu mzinda wa Lilongwe. Msewu umenewu ukatha udzathandiza kuti galimoto zinayi siziyenda nthawi imodzi. Koma kuyambira pamene ntchito inayamba chaka chatha boma silinaperekebe ndalama zogwirira ntchitoyi. Izi zadziwika pamene nduna ya zamayendedwe ndi ntchito za boma a Jape Mhango adayendera ntchitoyi. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Ntchito yokuza msewuwu imene ndi ya 2.2 km idayamba mwezi wa Meyi chaka chatha ndipo chilinganizo chake chidali choti ithe mwezi uno. Koma pofika mwezi uno 24% yokha ya ntchitoyi ndi yomwe ayigwira, zimene adindo atsindika kuti ndikamba kwakuchedwa kwa ndalama zimene boma limapereka yogwira ntchitoyi. Nduna za mtengatenga ndi mtokoma a Jape Mhango yati boma silokhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera. Panopo ntchito imene agwirapo pa 100 iliyonse milingo 100 achitapo 23. Koma nthawi imene yapita ndi 60% pa 100. Choncho titaonera kuti ntchito ikuchedwa. Kwamonga ndanena kuchedwa kuti contractor of achedwe, ifeso ngati kuboma tathandizira kuti achedwe for ndalama zimene ndiona kuti mpatse sinampatse kuti ntchitoyo ayende nayo machawo. Wogwirizira ulendo wamkulu wa bungwe la Roads Authority a Engineer Joel Longwe watali ndi chiyembekezo kuti ntchitoyi idzatha kufika mwezi wa Novemba chaka chino. Alongwe ati boma layika padera ntchito yokonza misewu yosiyanasiyana pofuna kupititsa patsogolo mayendedwe a mizinda yosiyanasiyana a dziko lino. Ochoka pa Kanengo ukafika ku airport anzatu Chinese government imene inatipasa ndalama kuchoka kuti tipange dual carriage kuyamba Crossroads ukafika pa Kanengo. Yabweraso kutipasa thandizo la ndalama kuti tipange dual carriage from Kanengo mpaka ku junction to airport. But again from Lilongwe Bridge, the Japanese who gave us money to do that Lilongwe Bridge as a grant, they have come back to dualize from town up to around junction to area 36, close to partners in Hope Hospital. Pakanali pano boma lasuntha tsiku lomaliza ntchitoyi kufika pa 3 December 2026. Nthambi yoyang'anira ntchito za anthu mboma yati dziko lino likuphunzira mmene maiko ena amayendetsera ndondomeko ya boma yopereka thandizo la zaumoyo kwa ogwira ntchito zake. Iyo yati boma likuchita izi lisanakhazikitse ndondomekoyi m'dziko muno ndi cholinga chofuna kudziwa mavuto amene angabuke. Kuti timve zambiri nayo Pemphero Malimba ndi ripoti. Mwezi wa Machi chaka chino mlembi wa DHLMD a Hilario Chimota adauza komiti ya nyumba ya malamulo kuti boma linali pa chikonzero chofuna kukhazikitsa ndondomeko yothandizira ogwira ntchito mboma kupeza thandizo la zaumoyo medical scheme pa Chingerezi. Koma kuyankhula ndi Times kutsatira izi, mneneri wa nthambi Akeni Mtonga wati boma likuwunika momwe maiko ena akugwiritsira ntchito ndondomekoyi. Amtonga atakuyembekezera kuti ntchito omwe pakadali pano ili mkati idzathandizira kuti ndondomekoyi idzakhazikike. Pali anzathu maiko ambiri ekuti anapanga kale ndondomeko imeneyi nawonso
tikufufuza kuti kodi anzathu amapanga bwanji kunjako kuti chikangoyambika chinthu chichikhala chonena kuti chayambika ndi maziko ake enieni oyenerera kuti chizathe kupita patsogolo. Cholinga ndichonena kuti anzathu ambiri ogwira ntchito mboma azilandira thandizo la chipatala akadwala mosavutikira. Posachedwa pa mtsogoleri wa bungwe loona za ogwira ntchito mboma Lameck Magawa adati ali ndi chikhulupiriro kuti ndondomeko yatsopanoyi idzathandiza kuti anthu ambiri ogwira ntchito mboma azidzapindula kamba kuti pakadali pano anthuwa amavutika kuti apeze thandizo lodzera pa medical scheme zimene amaziyendetsa ndi makampani ena. Malinga ndi Magawa, pakadali pano anthu ambiri ogwira ntchito mboma amayenda mitunda italitali kuti akapeze zipatala zomwe zimaloleza ndondomeko ya medical scheme. Mdziko muno muli anthu ogwira ntchito mboma pafupifupi 280,000. mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa TTV. Tibwerenso posachedwa pa ndi nkhani zina zambiri mukatha kuonera izi. Kodile ntili kuti ndubwera ndingopita ku banki kusita center ndubwera popani tibise nawo ndibisa kwa masifanya tiye tizibita yakanda ngada titulize nawo ndrawo mulisa ndiki kashi ilipo ya kumene pokoma Wacha Point ya Standard Bank yafika mdelalani. Pitani page ndogo Wacha Point kuti mutabe nukusungisa ndalama mu account mwanu. Quick cash njizina zambiri. No stress, no worries, deep Wacha Point.